sang đŭng sa blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, kơ pul ah si ngă, snăn yơh, drei ƀuh, hruê anei, kơ klei knŭk kna Yuăn klin tŭ juă, ngă jhat ƀai, bi răm bi rai, djuê ana Đêga, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm leh. Djŏ mrâo anei ôh. Snăn drei ƀuh si ngă, tui si kâo thâo dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1946. Djuê ana Đêga drei mơĭt hră kơ msĕ si đại sứ Prăng leh đại sứ Mi. Ya ngă, snăn djuê ana drei mơĭt hră anăn lĕ jing čiăng kơ Prăng leh anăn Mi lač brei kơ jih dua Yuăn, sa knŭk kna cộng sản, dua knŭk kna tư bản, jing sa, jing Ngô Đình Diệm, dua, jing Hồ Chí Minh. Snăn yơh drei čiăng khual hjăn djuê ana drei. Ƀiădah si ngă gŏ tơ anăn, ñu brei mă. Snăn yơh djuê ana drei, drei ƀuh Yuăn klin ñu mplư. Yuăn msĕ si Hồ Chí Minh mplư, Yuăn Y Thiệu ñu mplư. Jih dua Yuăn mplư jih. Ktang drei akâo, ktang drei kwưh, ktang drei lač, ktang ñu mă krư̆. Drei ƀuh si ngă, drei ƀuh ai khua păn kŏ drei, Y Bham Êñuôl yơh mă. Hlei pô mă krư̆ ñu êlâo, nao krư̆ ti Huế dih, anăn jing drei ƀuh Ngô Đình Diệm. Kyua anăn klei mă krư̆, mă krư̆ kơ klei ai khua păn kŏ, Y Bham Êñuôl, jing msĕ si čiăng khual êngiê jăn. Ih ƀuh yơh, kyuadah ƀuh leh yơh. Djuê ana Đêga amâo mâo klei dưi, lăn čar Đêga srăng čih pha čih dua Yuăn. Snăn yơh ai khua păn kŏ Y Bham Êñuôl jing brei msĕ si Yuăn jih mdei. Yơh mă, leh anăn brei klei dưi kơ mnuih pô lăn, khual hjăn djuê ana drei. Ƀiădah gŏ tơ anăn si ngă, jih hnơ̆ng hăng đei drei akâo. Ñu krư̆ Y Bham Êñuôl, ñu krư̆ jih jang, krư̆ wăt Y Bih Liu. Ñu mă krư̆ wăt Y Ngông Niê Kdăm kyuadah phung anăn sa êlan yơh, nao hŏng ai khua păn kŏ Y Bham Êñuôl ti Sài Gòn. Nao plĕ hră nao akâo kơ Ngô Đình Diệm. Si ngă Ngô Đình Diệm ngă, ñu mă krư̆, mă krư̆ dlăng leh mă Y Bham Êñuôl. Snăn diñu Y Bih Liu, Y Ngông Niê Kdăm, đuĕ wĭt yơh. Wĭt ti Dak Lak, si ngă ñu ngă, ñu nao hŏng cộng sản yơh, ñu hluai cộng sản yơh. Wĭt anăn tal êlâo, ih ƀuh yơh. Leh ñu nao hŏng cộng sản, si ngă, snăn yơh Y Bham Êñuôl, jing knŭk kna Yuăn thŭng krư̆ yơh. Leh krư̆, truh kơ thŭn 1963, năm 1963. Snăn ti čar Mi dih, jing drei ƀuh arăng nah djiê dŏ tổng thống Kennedy, yơh mă. Ti lăn čar Việt Nam, jing arăng nah djiê, jing Ngô Đình Diệm, snăn bắt đầu pŏk Y Bham Êñuôl. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, dơ̆ng mơ̆ng anăn, si ngă, drei ƀuh, lu djuê ana drei kwưh akâo. Anăn jing, drei ƀuh, jing Y Thiệu, leh mdlưh leh, dŏ Ngô Đình Diệm, Y Thiệu yơh, djă knŭk kna. Y Thiệu ƀuăn brei djăp mta ră nao kơ drei. Ƀuăn kơ drei mâo ling kahan hjăn, mâo knŭk kna hjăn, kiă kriê mă drei pô. Msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei ƀuăn anăn, msĕ si sắc lệnh 033, si ngă, amâo mâo bi sĭt ôh, ƀuăn hŏng klei luar. Ktang ñu ƀuăn, ktang ñu brei, ktang hĭn jai. Ñu lŏ msĕ si, si ngă ñu ngă. Ñu pŏk djuê ana ñu dơ̆ng mơ̆ng Dưr, hriê trŭn ti Dhŭng, hriê trŭn dôk ti lăn dap kngư čhiăng drei. Ñu čiăng kơ jih jang klei anăn, ñu srăng bi mlih msĕ si hruê anei. Ñu srăng đồng hóa djuê ana Đêga, ñu srăng mă jih lăn čar Đêga. Hlăm sa čô Đêga, ñu hriê 100, 10 čô Đêga ñu 1000, ñu huĭ drei lŏ gŭ dơ̆ng blah ñu, drei amâo mâo dưi hŏng ñu ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo, si ngă. Hlăm ƀuôn sang kâo, jing anăn kâo ƀuh ti krah ƀuôn Thă Prŏng. Ñu pia dân Đắk 54. Anăn arăng bi anăn kơ ñu jing Châu Sơn. Châu Sơn anei lĕ, ñu ƀuh yơh jing phung knŭk kna cộng sản rông ba diñu. Diñu dôk ti anei, jing mâo msĕ si Mi hỗ trợ. Snăn ñu amâo mâo lŏ čiăng ôh mtam. Snăn yơh, Y Kei msĕ si dŏ đại tá, thiếu tá dŏ ti Châu Sơn anăn, Y Kei Yuăn anăn, si ngă, knŭk kna Yuăn Dưr hriê blah knŭk kna Yuăn thŭng. Snăn, si ngă, ñu ngă, snăn yơh, ñu blah, ñu ksŭng blah êdi yơh, ñu amâo mâo čiăng ôh. Ih ƀuh yơh, Y Tông anăn gơ̆. Dŏ thiếu tá Tông, ñu amâo čiăng ôh. Ñu blah hmâo mă Việt Minh tlâo pă čô. Ñu mă ia sang ia apui tuh čuh mơtam ñu ngă. Arăng krư̆ ñu 7 thŭn ti Huế dih. Ih ƀuh yơh, snăn lah găp djuai. Yua ngă ñu ƀuh leh jing ñu mơ̆ čang ôh. Kơnuk kơna cộng sản anai, kơnap ñai snăk ưn ñu laĭ. Kơtư̆ juă ih ƀeh bir, blah yơh drei. Ƀiădah mơ̆ lŏ dưi ôh jing dưi arăng. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn si ngă. Anŭn drei ƀuh. Hlŏng truh kơ djuai ana drei. Si ngă. Djuai ana drei. Ñu plư nao, plư nao, plư nao. Hlŏng truh drei anai. Ih ƀuh si ngă ñu plư. Ñu laĭ. Si ngă. Brei jih jang khăn Đêga đuaĭ wĭt hợp tác hŏng kơnuk kơna Yuan Thung. Trở về hợp tác, ih ƀuh yơh. Snăn khăn Đêga drei dôk ti Gŭ Prơ̆ng, dôk ti Mondulkiri, dôk djăp anôk, dôk ti ƀuôn Kŏ Tam, wĭt hŏng ih Thiệu sai. Jao phao ktuang, nao ngă mbĭt. Hmei srăng brei kơnuk kơna jăn ti ih. Ti brei kơnuk kơna. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn tơlơi hriăm djuai ana Đêga, Yuan klin bi mlih jih. Yuan klin brei drei hriăm tơlơi Yuan klin. Leh lŏn ala drei ƀrư̆ ƀrư̆ dơ̆ng mă yơh. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn si ngă knhal tuč. Snăn yơh drei ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh djuai ana drei. Si ngă, mơ̆ lŏ dưi dôk ôh, jing ƀrư̆ hruê kơtang Yuan Thung kơblah, sung blah Yuan dưr. Leh ƀrư̆ hruê mă djuai ana drei mơnah mdjiê phung drei. Snăn phung drei ƀrư̆ ƀrư̆ jing si ngă, truh kơ thŭn 1975. Si ngă, phung drei djuai ana Đêga drei đuaĭ hlăm dlai yơh. Leh đuaĭ hlăm dlai si ngă, snăn yơh drei ƀuh, Yuan klin blah dơ̆ng mơ̆ng lŏn dap ngui čhiăng, dơ̆ng mơ̆ng čư̆ dlai ya, khăn yang ƀuôn Đêga nao băng ti čar Kur. Blah ti čar Kur, djuai ana drei đuaĭ nao ti ala čar Thái Lan. Sa kdrêč, sa kdrêč wĭt ti čư̆ dlai ya. Ih ƀuh yơh. Ñu mâo dua kdrêč. Snăn phung ti ala čar Thái Lan anai, jing čar Siam anai, sa kdrêč đuaĭ nao pơ čar Mi yơh. 200 čô, thŭn 1986, tui si kâo thâo snăn. Leh anŭn, dôk sa kdrêč, lŏ dơ̆ng hoạt động, snăn truh kơ thŭn 1992, snăn đuaĭ nao čar Mi jih yơh, hŏng ênoh 407 čô. Đeh ra khua mduôn, đeh lăk păk kê wê jơ̆ng nao jih yơh. Jih yơh. Snăn kơ gŭ tơ anŭn, hlŏng truh kơ thŭn 2001, drei lŏ ur dơ̆ng. Hlei djă akŏ anŭn jing anak rông, ơi khua păn kŏ pha mơñul jing Ksơr Kơk. Snăn Ksơr Kơk si ngă ñu laĭ. Snăn yơh brei diih gŭ ơ djuai ana Đêga. Mông kơ drei truh leh, tơdah arăng mă diih, kâo brei diih nao čar Mi. Anak rông ơi khua păn kŏ pha mơñul laĭ. Djŏ sĭt sĕ snăn. Leh ur krao hruê 3 mlan 2, thŭn 2001, sa kdrêč Yuan klin mâo mă. Sa kdrêč tlaih jing pŏk dua boh trại. Sa Mondulkiri, dua Ratanakiri, snăn jing đơ phung nao tơ anŭn, jing nao ti čar Mi jih. 2004 ăt msĕ mơh. 2008 ƀrư̆ ƀrư̆ jing knhal tuč, jing ba wĭt yơh, mơ̆ mâo lŏ pô lŏ ñăn ôh, hlŏng truh hruê anai. Snăn yơh, truh hruê anai si drei ƀuh. Hruê anai jing ti ala čar Mi, drei ƀuh, jing sa kdrêč djuai ana drei đuaĭ hjăn păn, mơ̆ mâo nao hŏng Yuan ôh. Sa kdrêč djuai ana drei hruê anai lŏ wĭt hợp tác hŏng phung Yuan. Snăn kơ Yuan lĕ ơ djuai ana Đêga brei drei răng. Yuan Thung, leh anŭn Yuan dưr, jih dua Yuan diñu jing sa. Snăn yơh kâo ƀuh dŏ tơlơi blŭ anŭn. Ñu ngă msĕ si rup miêu dua nah. Rup msĕ si kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam. Jing ñu dưm hla kơ hrah, ñu ngă miêu hrah. Leh anŭn tĭng kơ kơnuk kơna Yuan Thung jing hla kơ kơñĭ. Jing lĕ tlâo treh treh hrah. Anŭn ñu dưm jing miêu kơñĭ. Snăn ti krah ñu dưm rup kuih, ih ñu čang lač, jih dua Yuan srăng ƀơ̆ng kơ kuih ăt. Djuai ana Đêga jing jeh kuih. Leh anŭn phung dua anŭn ñu srăng ƀơ̆ng kơ kuih ăt. Ih ƀuh yơh. Snăn tơlơi ñu čang lač. Jing jih dua Yuan srăng bi mdjiê drei sơăi. Drei srăng răm, srăng rai, srăng jing hlŭn. Snăn jih jang tơlơi anŭn jăk drei đuaĭ mĭt wa khua mduôn ah, drei đăm nao hŏng Yuan ôh. Kơ yua ya ngă, Yuan Thung, leh anŭn Yuan dưr, jih dua arăng jing sa. Snăn tơdah drei nao hŏng arăng, kơnơ̆ng dôk guôn arăng, si ngă. Drei hơdip ih jai đôč. Drei ƀuh leh sĕ kơ ơi khua păn kŏ, ƀă mơñul anak rông ñu jing Ksơr Kơk. Jing Msĕ si wa Sơrkơk si ngă. Ñu ka djai ôh, tui si kâo thâo hmei dôk hlăm sở di trú IDC. Snăn yơh, hmâo ayŏng amai adei Jrai leh. Yuan lač kơ drei ti Việt Nam snei. Thŭn 2020 anei hmei srăng giải phóng Đêga. Ƀuh yơh. Snăn yơh, lu pô bàn tán bình luận ñu lač. Tơdah giải phóng Đêga, kâo dôk pơmĭn. Tức là phung ñu iêu jing tội Đêga ti ala čar ta ƀu čiăng, ti Việt Nam phung ñu krư̆, amâodah phung mâo klei soh ñu pia Đêga tội nặng lắm. Snăn ñu srăng mă krư̆, amâodah ñu srăng drăm hŏi deh, amâodah ñu ngă êa drao, amâodah ñu mnah mdjiê, anăn ñu giải phóng anăn. Bi phung amâo mâo klei soh, dleh mơh, kâo mĭn snăn. Amâo djŏ ôh, ngân hàng tuč. Thŭn 2019, mlan 11, snăn jing mâo tin. Anak rông ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl djiê ti čar Mi. Ung thư gan, arăng ngă êa drao. Đó, ih ƀuh yơh. Snăn, anăn jing tal sa, lŏ tal dua hĭn jing hlei pô djiê, anăn jing Ksơr Thom. Ksơr Thom anei djiê jing djiê Covid, amâo djŏ djiê hlei dih ôh. Ƀiădah, tui si klei hưn dah, tui si klei kâo thâo, arăng hưn hŏng kâo. Ksơr Thom djiê jing Yuan iêu ƀơ̆ng huă, kyuadah Ksơr Thom ñu jing bác sĩ, doctor, Mi lač. Ơ yơh. Snăn yơh, djiê Ksơr Thom. Ksơr Thom djiê, lač dah Covid, sĭt nik tơdah Covid, arăng amâo lŏ ba ti sang ôh, arăng dưm anôk mâo khuôn khổ cách Covid leh. Leh anăn arăng nao dơr hjăn arăng, arăng amâo brei djuê ana dơr ôh. Bi anei djiê djŏ Covid, ba wĭt ti sang, ih dlăng. Leh anăn amâo mâo truă adŭng ôh mnuih nao čhưn nao dôk msĕ si djiê bình thường. Ih ƀuh yơh, anăn jing drei ƀuh Yuan klin jŭm dar drei leh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang klei anăn, ơ găp anei jih pul, ơ djuê ana Đêga, diih đuĕ kbưi wĕ mơ̆ng jih dua Yuan, Yuan Dhŭng leh Yuan Dưr. Sĭt nik hruê anei hŏng Yuan Dưr jing ƀiă ƀiă djuê ana drei knŏng ti Việt Nam dih. Bơ Yuan Dưr jing si ngă, djuê ana drei jing dôk mbĭt leh hruê anei, drei ƀuh leh. Knŏng tơdah drei nao hŏng Yuan, jing amâo mâo mthê hŏng anak rông ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl ôh, dơ̆ng jing bruă arăng bi rai, arăng bi luč, arăng bi mdjiê yơh. Brei diih kăp dlăng boh blŭ kơ anei, msĕ snăn. Tui si kâo thâo snăn, snăn yơh, jih jang jăk hĭn ya klei drei ngă. Drei amâo liên minh hŏng phung dua Yuan ôh. Drei amâo ngă ƀĭng găp hŏng ñu ôh, kyuadah ñu hŏng drei jing roh. Snăn yơh, tơdah drei čiăng ngă, êdei dih leh drei mâo čar, hŏng drei čiăng liên minh, drei dlăng. Drei liên minh jing ñu hŏng drei. Leh anăn ñu knông lăn ñu, drei knông lăn drei. Ñu čar ñu, drei čar drei. Drei khan drei, ñu khan ñu. Msĕ snăn, drei mbĭt hŏng aduôn aê, amâo mâo mbĭt hŏng ñu ôh. Kyuadah mdê djuê ana, kyuadah diñu bi mdjiê drei mơ̆ng đưm, diñu mplư drei sắc lệnh Rôma 3, hlŏng truh hruê anei, msĕ snăn. Snăn yơh, tơdah diih amâo đuĕ ôh, diih kăp dlăng, amâo mâo mdê hŏng Ksơr Kơk ôh, msĕ snăn. Kyuadah Ksơr Kơk klei bi mdjiê, anăn jing Yuan, dua Yuan, drei amâo dưi thâo ôh, msĕ snăn. Snăn drei mông jih leh, êlâo mjưm dai kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing mơ̆, sang đŭng săp blŭ Jrai New Free.